di majlis kita ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan limpahan keberkahan kepada kita kesemuanya. Mudah-mudahan hajat-hajat kita dikabulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang garing, nang sakit, mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penyakit akan berjangkit, mudah-mudahan ditolakkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang sekolah pondok pesantren, mudah-mudahan berhasil menjadi alim ulama, tuan guru yang soleh, dan mudah-mudahan berguna bagi umat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan tambahan barakah dan keistiqomahan kepada kita di majlis ini, Majlis Miftahul Anwar, Jumba, Kecamatan Amuntai Selatan ini. Marilah kita dengarkan bersama-sama ceramah agama sekitar manaqib Auliyaillah Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Samman Al-Madani. Untuk ini kita mohon kesediaan dari Al-Mukarram Al-Habib Mustafa bin Saleh Al-Hadar dari Martapura. Falyatafaddal masykurah. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladzi anfadha fil bariyati ahkamah wa qaddara alal anami himamah wa anzala alan nabiyyil makhsus bil karamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman katsira. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Qala al-Imam Busiri rahimahullahu ta'ala fi Qasidatul Burdah, ka'annahu wa huwa fardun fi jalalatihi fi askarin hina talqahu wa fi hasyami, amma ba'du. Bainal kiram, ma'asyiral habaib, para habaib duriatnya Rasulullah, anak cucu baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wabil khusus Al Habib Sayyidil Walid Al Habib Husain Assegaf, Al Habib, banyak banar nah, Al Habib Ahmad Al Munawar, Sohibul Gambar. Kita doakan mudahan jualan sidin payu berataan. Dan mun handak ulah gambar, baik pigurak lawan sidin. Insyaallah gambar pian kada berubah. Kaitu, kaitu. Terkecuali diganti sidin gambar Upin Ipin, kada tahu. Ya kan? Ya kan? Dan Al Habib Husain bin Mahsin Al Haddar, Al Habib, hah? Hah? Helmi Barakbah dari Singapura. Al Habib Alwi bin Taufik Al Idrus dari Malaysia. Serah ulun deh. Yang mic pada ulun jua, serah ulun. Ya, dan para habaib yang lainnya, mohon maaf ulun kada kawa menyebutkan ngaran pian karena ulun kada diundang waktu sampian tasmiyah. Dan para guru-guru agama, para ustadz, para kiai, wabil khusus sahibul bait, yaitu pimpinan Majelis Taklim, tahu, Miftahul Anwar, guru kita, Guru Kiai Haji Ahmad Fauzi, S.Pd., sepeda, dan para guru-guru yang lainnya, banyak sekali kepada guru-guru, termasuk guru-guruan yang di luar itu ada jua. Mun di sini guru bujuran, mun di luar guru-guruan, ya kah? Dan pejabat-pejabat pemerintah, Bapak Wakil Bupati Amuntai, Amuntai, bujur? Amuntai, Bapak Kiai Haji Husairi LC, L, SL. Ukuran baju sidin SL. Ganal awak. Kita doakan sidin, mudahan sidin bekurus. Hafal nih. Mudahan sidin sehat walafiat. Mudahan sidin bekurus, amin ja bae. Nah, bekurus jua kah? Banyak olahraga aja bae. Ya kah? Muka insya Allah sakilo, insya Allah bekurus. Ya kah? Ya kah? Dan yang lainnya nih bubuhan rombongan potreksin, bubuhan maulid, seragamnya behutang, kada bayar, ulun tahu eh. Ya kah? Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini waktu kita kada panjang, guys, tumat ja acara banyak-banyak banar. Mbah ini betahlil, betahlil, benasib pulang, bena anu, be anu, be apalah, be apa, betahlil, be apa-apa kan banyak banar. Ya, panjang banar sampai maghrib hanyar tuntung nih. Makanya kada lawas-lawas, 10 menit tuntungannya. Ya orang ceramah apa ya, kada lawas, kesetumatnya isinya sama aja. Ya itu-itu jua. Mbak, isinya sama aja. Isinya sama aja. Nang putih tu nah. Sama aja isinya. Dia kada paham buhan jumba nih. Jumba tu anu apa nih? Film bahari. Film anu, film hantu jumba ngarannya. Ini buhan hantu berataan nih. Ada begaya aja lah, begaya aja. Bujuran. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Kembali kita mengucap rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada suatu kebanggaan, kesenangan, kebahagiaan hidup di buminya Allah Subhanahu wa Ta'ala terkecuali kita menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyebut nama baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang nabi, seorang rasul yang dikatakan bi Muhammadin damat lanal afrah wa qulubuna fi dzikrihi tartah. Hazal jamal wa nala Yusufu ba'dahu muli'at bimadhi sifatihil alwah. Dengan kita menyebut nama Rasulullah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka hati kita ini akan menjadi tenang, hati kita ini akan menjadi tentram. Dengan kita menyebut nama Rasulullah, seorang nabi, seorang rasul yang memiliki separuh daripada kebungasannya Nabi Yusuf alaihissalam. Nabi Yusuf tu bae-bae bungas, bungas lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan papan tulis tercatat, tercantum, terjadwal tentang sifat kemuliaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirnya kita di tempat yang mulia ini tidak ada lain mengenang salah satu jasa seorang yang beliau hidupnya korbankan untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau hidupnya korbankan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang saleh, orang yang ahli ibadah. Siapa beliau, Bib? Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Mudah-mudahan kita mendapat keberkahan daripada beliau. Amin ya Rabbal Alamin. 253 tahun yang lalu beliau meninggal dunia, tapi keberkahan dan kebaikannya selalu menempel di hati kita. Asy-Syekh Abu Bakar bin Salim Fahrul Wujud, beliau mengatakan, "Fahumul muradu wa la yuradu siwahumu, wal qalbu mustaqillun wal hana, karrir li sam'i dzikrahum wa hadisahum, wa amal ma'i bi hayatihim ihsana." Mereka adalah orang yang dirindukan oleh kita. Mereka adalah namanya yang selalu dikenang oleh kita. Hati pun menginginkan kebersamaan dengan mereka, para orang-orang yang saleh. Kita berkumpul pun semuanya semata-mata hanya kebaikan dan keberkahan daripada mereka, orang-orang yang saleh. Fahumul qaumul ladzina hudu. Mereka adalah orang yang diberi petunjuk oleh Allah. Wa bi fadlillahi ma su'idu. Mereka tidak punya kesenangan lain terkecuali kesenangan mereka dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesenangan mereka dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hidupnya semuanya beliau korbankan untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau adalah orang yang ahli zikir siang dan malam. Lisanuhu ratbun bi dzikrillah. Lisannya selalu basah karena zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lain beliau orang soleh, lain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lain jua kita. Kita basah lidah kita karena terlalu banyak mengurusi orang. Paham? Bujur kada? Ya lah, basah lidah kita terlalu banyak mengurusi orang, terlalu banyak menjelek-jelekan satu dengan yang lain. Akhirnya apa? Terjadilah pemusuh-musuhan. Kiai lawan kiai pemusuhan, Guru lawan guru bamusuhan, pejabat lawan pejabat bamusuhan, habib lawan habib bamusuhan. Kenapa? Karena tidak ada rasa mahabbah cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Berpegang teguhlah kalian kepada tali Allah Subhanahu wa taala, wala tafarraqu, dan janganlah kalian bercerai-berai. Ini sekarang kita ini napa terlalu banyak mengurusi orang. Yang dipenderi orang. Belum tentu orang yang dipenderi itu, ya kah, baik lawan kepada kita. Ada. Ini kadang-kadang napa menderi orang, tapi kita kada tahu orang yang dipenderi itu siapa. Jangan pernah menjelek-jelekkan orang, wala tahassasu. Jangan. Koreksi diri kita nih. Ya kan, punya kita merasa banyak dosa lawan Allah. Nih, koreksi diri kita. Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Kenalkan dirinya dulu, munnya handak kenal lawan Allah Subhanahu wa taala. Apa jangan menderi orang, apalagi bebinian. Bah. Apalagi buhan Jumba ini makinnya. Ya kan? Ini sudah pagi, biar sore dudukan di teras rumah, menderi orang aja. Binian, baik. Dan binian kan aja. Kada baik aja malah. Bebinian. Bebinian. Jumba. Eh, sini, Bang. Menderi orang, tetangga dipenderi. Eh, nyak habis jadi tapai dipenderi ya. Seorang apa? Banyak dosa. Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdik, bijak, punya akal, punya pikiran, manusia yang hidup dalam kesehariannya pandai mengoreksi dirinya sendiri. Jangan katuju mengorek-ngorek kesalahan orang. Orang sugih abut, biar inya begawe. Seorang nang sugih begawe. Berdoa behimat, begawi kada. Mudahan sugih Allah, mudahan Allah. Ya Allah, mudahan sugih. Biar banyu mata sirup. Ya, hari-hari menangis minta sugih, munnya kada begawi, kada mau sugih-sugih jua ya. Mbah, ya kan? Banyak orang wahini bae mengaji sugih, banyak wahini. Mengaji sugih. Ya kah? Maripat, jar, mengaji maripat, akhirnya napa, sembahyang kada, bungul banar hidup. Ada nggak itu? Mana-mana Bib Amuntai. Mbah, mengaji cukup berniat aja, Bib, kada usah sembahyang jar. Ada jua nang itu. Ada lah. Ada. Kenapa jangan? Ada bujuran. Ada begaya. Ya kan? Nah, cukup Bib, cukup berniat aja sudah, kada usah sembahyang. Ada jua nang itu. Kayak ini aja pian sudah. Munnya handak cukup niat aja, munnya handak sugih, cukup niat aja, kada usah bagawi. Munnya lapar, cukup niat aja, kada usah makan. Ya Allah, mudahan kanyang, mudahan kanyang, kada usah makan. 2 hari, ungu muha. 3 hari, is dead. Mati. Ya manusia ini kada paham jua. Padahal napa akal diberikan Allah, pikiran diberikan Allah, agar kita napa, Bib? Sadar. Kalau kita ni manusia banyak durhaka lawan Allah, banyak dosa lawan Allah, koreksi diri kita masing-masing. Punya merasa salah, koreksi. Coba lihat Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Ya, beliau orang yang zikir siang malam, suka uzlah, menjauhi daripada bercampur dengan manusia. Amunnya kada manfaat, kada duduk sini. Kita kada, bakopiah haji, basurban, pakai tapih, baju takwa, main drum di pos. Ada jua, buhan Jumba nih. Mbah, basurban, kopiah haji, ngadu ayam, bungul banar itu. Mbah, ada lah kayak itu. Ada. Nah, menjauhi daripada bercampur dengan manusia. Munnya kada manfaat, kada duduk. Khairun nas anfa'uhum linnas. Khairul ashab, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairul ashab man yadulluka ilal khair. Sebaik-baik teman, sebaik-baik sahabat, man yadulluka, yang menunjukkan ilal khair, kepada kebaikan. Amunnya kawannya kada baik, kada dikawani. Ini hati-hati, Pak, hati-hati. Kawan tuh bisa bawa kita ke surga, bisa bawa kita ke neraka. Naudzubillah. Hati-hati. Coba lihat, kenapa bilang jadi orang soleh? Sahabatnya orang soleh, sahabatnya orang wali. Jadi orang soleh. Makanya dikatakan, la ya'riful wali illal wali. Tidak ada mengetahui seseorang itu wali terkecuali orang wali itu seorang. Kita napa madahkan orang tu wali, Bib? Al-Imam Abu Yazid Al-Bustami, beliau mengatakan, munnya pian handak tahu orang tu wali kadanya, soleh kadanya, lihat gawiannya, napa hari-hari. Munnya zikir, salawat nang dibaca, salat, tahajud, tengah malam, Bangun. Sambahyang. Tengah malam bangun, sambahyang. Ulun bangun jua pipi tengah malam, bakamih, guring pulang. Lain. Hafal. Ya kan? Tampar nih. Apa buhan nih? Ya kan? Bangun tengah malam pipi, nonton Liga Eropa. Beuh, Italia menang bae. Bujuran. Ada semalam ke rumah. Buhan Italia ada ke rumah semalam. Membawa piala. Minta tiupakan pialanya. Munnya percaya hungang. Bungul munnya percaya. Eh, bujuran. Bapak. Munnya percaya hungang. Buhan Itali ke rumah minta doa. Wah, kasihan nang kasihan tu napa, Perancis. Karim Benzema kalah. Maka pemain Real Madrid. Bujuran, Pak. Ke mana melihat ini? Kalah, Pak. Karim Benzema kalah Perancis. Portugal ada Cristiano Ronaldo kalah. Kasihan. Kalah, Pak. Menangis Ronaldo. Baju sidin dihampas. Bebulan dihampas-hampas. Makanya ke rumah ulun minta banyu lawan ulun. Dia bilang, kami bilang, mudahan ulun bebeh hati ni tabah, kada apa-apa tu, ya. Kada kawa, ya. Yang punya percaya, hungang. Bungul punya percaya. Hung, Bapak. Ah, juga. Bangun tengah malam rajin, tapi kenapa, Beb? Menderi orang. Duduk di pos bedom, gantung karatingting ke telinga. Ya kan, gabitan jemuran. Dan nang kaya itu ja gawian, hari-hari nang kaya itu ja, kadada kemajuan hidup. Kalau ya bapikir, ya kan, duduk kah cinta lawan orang soleh, duduk dengan orang ahli ibadah, humul qaum la yasqa bihim jalisuhum. Tidak akan pernah celaka hidupnya siapapun orang yang duduk dengan mereka, para orang-orang soleh. Mereka adalah suatu kaum, jikalau kita duduk dengan mereka, kita ambil berkah lawan mereka, tidak akan pernah celaka hidup kita, Pak. Dunia sampai akhirat, kada pernah. Lah, kita munnya jauh lawan ulama, kaya apa lagi? Siapa lagi yang kita jadi pingkutan? Pian munnya meninggal dunia, yang bawa pian ke surga tu mereka ulama-ulama kita, Pak. Orang-orang soleh, orang ahli ibadah yang menuntun pian ke surga. Nah, munnya pian ada ulama, ada kiai, pian musuhi ke apa? Munnya ada nang ahli sunnah, bujur, bagus, pingkuti, buat dalam hati pian ni nah. Jadikan guru. Itu, kalau munnya ada yang keluar daripada ahli sunnah wal jamaah, jauhi aja dah. Nyabaki banar aja. Eh, bujuran. Inilah kita nih, makanya hati-hati wahini, Pak. Hati-hati. Hati-hati. Mencari guru, mencari habib, mencari ulama, wahini hati-hati, Pak. Ini dunia sudah zamannya lain wahini, Pak. Habib Ali Bahasyim, Martapura. Ini, Beb, Beb. Beb, tampar nih. Masih asli. Ini, ada, Beb, aja, Beb. Ya, duduk aja, Beb. Ya, duduk, Beb. Ya, duduk sini, Beb. Duduk mana, Beb? Sini, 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 Beb. Ya, duduk. Wadainya dulu, wadai. Udah, Beb. Sama, ya. Kita doakan sini mudahan panjang umur. Amin. Kali ini urusan Rubat, Tarim, Hadramut. Mun ulun ni, Pak, saban hari ke Tarim. Tanjung Rema. Tampar nih. Bapak. Ya kan? Duduk dengan mereka, ya kan? Ambil berkah lawan mereka. Jangan cuma ada perlunya aja. Mun sudah ada perlunya, datang ke wadah ulama, datang ke wadah habib, datang ke wadah ustad, minta banyu. Mun sudah hidupnya sakit, datang ke wadah habib, jualannya sunyi, datang ke wadah ulama, minta banyu. Buat mana, Bib? Jumba. Jumba tu mana? Ya sini. Ada lah kaya itu. Banyak. Nah, mun sudah anaknya nakal, kada kawa lagi maharagu, diandak di pondok. Ha, dijulung lawan guru. Ulun serahkan anak ulun lawan pian, guru ai. Anggap anak pian, guru ai. Bebungulan. Guru suruh maharagu anak nang mecal-mecal. Ya, nah, sudah pintar sekolah 3-4 tahun keluar, nah, yang bungul pulang datang. Jadi guru ini dijulungi nang bungul datang. Nah, iya, tak ada terima kasihnya aja, kada paham jua, napa kah? Ya kan? Sudah ada perlunya, datang wadah guru. Mun sugih, kada datang wadah guru. Kada mau. Orang yang datang ke rumah ulun, baik berataan, muhanya pina pucat-pucat berataan. Pina beri maras. Sama kaya muha pian ni berataan. Pina beri maras berataan. Minggu yang lalu datang ke rumah ulun, baik orang minta banyu. Orang berjualan sunyi, Beb, doakan Beb lah. Ulun Beb jualan sunyi banar Beb. Ayo, jangan. Padahal ulun pe kada pangabulan orang. Napa kah? Kada paham jua ulun. Orang yakin pina jalan muha ulun nih. Ya kah? Ulun doakan baik. Napa pian bejualan Beb, ulun sunyi banar Beb. Kada bolehan duit Beb hari ini. Sunyi Beb. Ya kah? Minta doa ulun Beb, mudahan rami bejualan. Nggih, alhamdulillah. Ulun doakan baik. 15 menit mendoakan banyunya. Bulik orang seminggu pulang datang ke rumah ulun. Assalamualaikum, Bib. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, kaya apa, Bib? Kaya apa jualannya, jualan? Alhamdulillah, Bib. Kenapa? Tokonya tutup, jar. Tutup toko. Mana kada kabul pulang. Inya kaya itu. Ya kan? Bejanji minta banyu, kena Bib, munnya ulun jual ini, munnya payu datang, Bib. Payu, kada sing datangan lagi. Jadi ulun ini rancak dibunguli urang. Habib dibunguli urang. Apalagi nang kada Habib ini. Begini ya. Ya gawiannya nih. Gawiannya kaya itu aja. Orang soleh adalah kaya itu gawiannya. Kada ada jar Imam Hajar Ali Habsyi apa? La yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Rasulullah tu, Pak, yang keluar dari lisan mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dipenderi oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam tu semuanya nang baik-baik, kada ada nang pernah mendustai orang. Beliau Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim, beliau kasih sayang kepada orang yang thalibul ilmi, katuju orang yang hadir menuntut ilmu, duduk menuntut ilmu, hadir, duduk. Duduk nganga-nganga, diberi makan, banyu, minum, ya takoler ja kadang-kadang. Munnya ada majelis, kadang-kadang tetangga gin kada mau hadir jua. Dangar talinganya nih, yang parak rumah. Eh, kada tahu, eh. Munnya sarik berarti merasa tuh. Ya kan? Munnya ada makanannya hadir ke majelis, munnya kada ada makanannya kada hadir. Bujur lah, Guru? Ngaku, weh. Bapak. Ya, lo. Kasihan, Guru. Wak-wak melajari kita, kasihan Habib melajari kita ilmu napa-napa, kita ni napa ada terima beres ja. Al Habib Ja'far bin Muhammad As-Segaf, abahnya Al Habib Musa Kadhim As-Segaf itu, Pak, orang ahli ibadah, Pak, 102 tahun umurnya di Hadramut Tarim. Ditakuni Habib Ali nih, jadi tahu. Mun pian udah harapan, ada potongan nih. Betul. Eh, bujuran. Sabar nih, tawa aja. Ya, umurnya 102 tahun, Pak, eh. Sampai wahini, Pak, ke mana-mana aja munnya ada majelis taklim dan buku-buku dan pulpen dicatat sidin, nah. Sampai ke rumah mutalaah. Nah, padahal alim, kada gaya nang kaya pian ini. Nganga-nganga, beritaan. Bulik ke rumah ditakuni, "Napa jar Habib tadi?" Kada ingat, jar. Nang ingat napa? Dimakani intalu lawan guru lawan ayam, jar. Lawan guru Koji. Itu ja nang diingat. Ya, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Ilmunya kada manfaat. Coba munnya ilmu manfaat. Coba, jangan sekedar cuma baca manakib aja, mendengarkan orang baca manakib aja. Tapi napa, Bib? Terapkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Apa yang ketujui sidin? Sidin suka uzlah. Sidin kasih sayang kepada orang yang fakir miskin. Adalah kita kaya itu. Bah. Ulama-ulama, kiai, ustad, wahini mun diundang orang miskin, bah, koler datang. Kenapa, Bib? Amplopnya anti bisu. Mun diundang orang sugih datang, amplopnya al kandalu. Idza da'ahul miskin ajabahu ijabatan muajjalah. Wa huwal abu syafiqur rahim bil yatimi wal armalah. Paham lah? Ya lah. Bapak, Rasulullah tu, Pak, mun diundang-undang orang miskin, tergesa-gesa mengabulkan hajat orang miskin. Tahu, itulah kerajaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu beliau, makanya dikatakan soleh. Kenapa dikatakan soleh, Bib? Mendulukan Allah daripada yang lain. Itu soleh ngarannya. Ali bin Abbas radhiyallahu anhu, beliau pernah bertanya kepada Rasulullah, "Ayyu julasa'ina khair?" Siapa orang baik itu, wahai Rasul? "Man dzakarakum billah ta'ala ru'yatuh." Kalau kau pandang dirinya mengingatkan dirimu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba kita lihat. Kalau kita mandang para ulama-ulama, guru-guru kita, para habaib, masya Allah, wujuhun yauma'idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Wajah yang selalu terpencar nur cahayanya Rasul sallallahu alaihi wasallam, ila rabbiha nadhirah, karena mereka selalu ingat kepada Tuhannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyaman dilihat. Makanya di rumah tuh andak gambari habib-habib banyak, nah, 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 gambar ulun kada ada, guru, ya. Belum, belum. Guru ini nasib jauh. Ini kada diakui kayak ini. Belum, belum. Mainan ini apa? Ini kerenceng-kerenceng nih, bukan ya? Ulun mandang ini apa ini? Tapi mandang gambar ulun, guru. Ada mulai aja dulu lah. Eh, bujuran. Bapak. Ada, ada lalu gambar ulun. Nasib ya ini. Ya kan? Mandaki gambar ulun, guru, insya Allah nyamuk habis, guru. Kalau benar ditampar. Mbah. Ya kan? Nah, andaki kapan ulama memandang masalah pahala keluar masuk yang dilihat ulama. Munnya bisi bini batianan, ya kan, usap parutnya, ya Allah, mudahan jadi alim, mudahan jadi orang pintar, mudahan jadi anak soleh soleha. Kaya itu. Ini kada digusuk-gusuk parut bini, ya Allah, mudahan jadi Krisdayanti, mudahan jadi Inul, kurang ajar. Ya anak-anak kau jogetnya gawian. Lagunya lagu Ke Mana Ke Mana, atau Ayu Ting Ting, tahu lah. Ke mana, ke mana, ke mana. Ya. Pas lahir anaknya, tuha harus sasak tarus. Ke mana, ke mana? Bungul itu. Bapak. Ya kan, doakan anak itu. Ya kan, coba lihat Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika menikah dengan Fatimah Zahra, didoakan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa doanya, Bib? Allahumma akhrij minhuma katsirat thayyib. Ya Allah, keluarkan daripada keduanya, Sayyidina Ali dan Fatimah Zahra, putriku, keturunan anak-anak yang soleh dan banyak, ya Allah. Oh, tuh. Mudahan kaya Raffi Ahmad. Mudahan nang kaya Ronaldo. Gawiannya nendang bola aja. Kaya itu, doakan anak tuh menjadi anak soleh. Itu harapan kita, Pak. Contoh beliau tuh, ya kan? Beliau tuh melazimkan ziarah ke Baqi, tempat orang-orang yang soleh. Duduk ziarah, minta berkah lawan orang soleh. Ya kan? Kalau meninggal dunia, kita bisi kuitan, kalau misalnya meninggal jauh, kita doakan kuitan kita. Ya kan? Bacakan Yasin, kada kawa setiap hari, seminggu sekali. Malam Jumat, cucul dupa nang baasap tu nah, tu dupa ngarannya. Ya kan, munnya kurang kencang asapnya, rumah pian cucul. Coba pang. Bacakan ziarah. Kata Imam Haddad dalam qasidahnya, beliau mengatakan, "Ala hayya bahjat man zarahum fis sidqi wandhar ilaihi mu'tali kullu matlubu tayassar." Pahamlah? Ziarah ke makam orang soleh tu, duduk, minta berkah. Ya Allah, mudahan anak ulun jadi anak soleh, mudahan gawian ulun berkah, mudahan ulun ini tetap istiqomah di jalannya Allah, mudahan ulun ini rajin ibadah. Kaya itu. Ziarah ke makam orang soleh, minta nomor togel. Ya Allah, berkat orang soleh, mudahan dapat nomor togel. Kurang ajar banar. Ya kan? Jadi munnya ada orang nang kada katuju, kada katuju, kada katuju, kada katuju lawan ziarah tu, jangan diparaki bae. Jauhi ja. Nya baki dunia banar ja, apalagi akhirat, makinnya kada kawa menampung. Ya kah? Jangan dikarasi, musuh harat. Jangan dikarasi. Tampar nih mau. Dia, ulun pernah kaya datangi orang belima ke rumah ulun. Bubuhan RCTI. Jam berapa? Satumat lagi. Nah, acara banyak panjang. Saya magrib tuntungan. Jingkar lalu ini. Jangan belaparan ini. Kada begaya aja, Guru lah. Buhannya madahi tadi, Guru ai, mahapal nih. Nah, lamak tuh, nah, Guru. Lima ekong bae datang ke rumah ulun. Bubuhan RCTI. Rombongan celana tinggi. Datang ke rumah ulun. Assalamualaikum, Bib. Sudah. Masuk, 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 masuk. Oke. Pak pian, silaturahmi, Bib. Bekesah, bekesah. Bekesah, bekesah, panjang-panjang kesah. Akhirnya ujung-ujungannya mengesahkan kuitan masing-masing. Bib, dengarakan. Tampar nih. Mau. Dengarakan. Makan tuh. Ujung-ujungannya napa? Mengesahkan kuitan masing-masing, baik. Bib, kuitan pian ada lah? Ya ulun, ulun kuitan sudah meninggal, lawas sudah kada lagi. Iya kami, rancak lagi pian ziarah. Ya, biar kuitan jauh di Jawa, tetap kita ziarah. Ya kah? Tanda bakti anak tu sayang lawan kuitan, bakti lawan kuitan, mendoakan kuitan tarus, kada ampih-ampih. Doakan kuitan, biar sudah jauh, bacakan Yasin. Oh, iya lebih. Iya. Rancak lah, Bib, pian baca Yasin. Oh, rancak. Oh, Bib, jar. Ujar buhan RCTI tadi. Lalu menyahuti, Bib, setahu ulun, Bib, setahu ulun, setahu ulun, setahu ulun, Bib, Bib, doa di kubur tu, Bib, kada sampai, jar. Oh, mintu kah? Oh, ulun dipadahkan jar itu, Pak. Ulun ni, Pak, banar lebih jua. Mbah, ya kan? Ulun dipadahi kaitu. Hah, Bib, setahu ulun, Bib, doa di kubur tu, Bib, kada sampai, jar. Oh, mintu kah? Oh, hadang lo, ulun betakun lawan pian. Pian kuitan masih ada lah? Ulun, Bib, kuitan masih ada, Bib, sekung aja, Bib, lagi, nang sekung masih ada, jar. Sekung sudah meninggal, Bib. Oh, mintu kah? Rancak lah pian ziarah ke sana. Oh, ada, Bib, ulun baapa ziarah ke sana, Bib, jar. Oh, kaya ini aja, jar ulun. Ulun doakan kuitan pian nang meninggal dunia, mudahan masuk neraka jahanam, jar ulun. Lalu sarik. Makanya inya madahkan tadi, doa di kubur itu kada sampai jar. Ya terserah ulun. Ulun nang doakan napa kah? Mudahan masuk neraka jahanam kah? Mudahan di kuburannya ini kah? Terserah ulun ai. Sarik, bah, kalah banar baik, langsung bulik. Paham lah? Garapan. Guru jangan nganga-nganga. Paham? Nah, nentu, ya kan? Nah, makanya kenapa, Bib, Pak? Laulal ahya lahalakal amwat. Kalau bukan yang hidup, yang meninggal akan binasa. Oh, kok bisa seperti itu, wahai Rasul? Siapa yang mendoakan yang meninggal kalau bukan yang hidup? Makanya jangan pander sembarangan. Mbah. Ini mana nyaman ya duduk dengan orang yang soleh tuh, pahalanya luar biasa, Pak. Ganjaran kita nih, masya Allah, yang dipenderi ilmu. Coba lihat tuh, ya kah, sahabat-sahabat kalau duduk dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tuh, masya Allah, yang dipenderi akhlak-akhlak yang baik, akhlak yang mulia, semuanya kebaikan yang dipenderi. Nah, itu turuti beliau. Jangan cuma kita ni sekadar baca manakib, mendengarkan, bulik kayak ini, ini, esok ya pulang terus. Tapi kenapa, Bib? Kada ada perubahan dalam kita. Ini haul mengingatkan kita akan satu hal yang pasti terjadi lawan kita. Kenapa, Bib? Al mautu adil an qarib, kullun lahu nasib. Kematian itu parak lawan kita, Pak. Semua pasti akan meninggal dunia. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Katakanlah, sesungguhnya kematian yang kamu semua itu lari daripadanya, maka kematian itu akan datang menemui kamu, kata Allah Subhanahu wa taala. Wa in minkum illa wariduha kana 'ala rabbika hatman maqdiya. Tidak ada satu pun dari kalian, siapa pun itu manusianya, akan melewati satu sirat jembatan yang lebih tipis dari benang, lebih tajam dari pedang. Di sanalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan menunggu kehadiran kita kalau kita rajin ibadah kepada Allah. Jangan mengerjakan hal yang dilarang oleh Allah, Pak. Salat, zikir. Allah sudah membagi waktu dengan kita nih, Pak, 8 jam begawi, 8 jam istirahat, 8 jam kita beribadah. Itu sudah cukup buat kita, Pak. Yang pernah kita tinggalkan salat, salat yang pernah kita tinggalkan. Amalan yang pasti buat kita, Pak. Kita meninggal dunia yang ditanya bukan harta kita, Pak. Tidak. Berapa bisi harta? Kada. Berapa bisi mobil? Berapa bisi rumah? Kada. Yang ditanya tu amal. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Amal kita yang ditanya, Pak. Apa amalmu? Ke mana kau gunakan matamu? Apa yang kau pandang? Apa yang kau dengar? Apa yang kau cium? Apa yang kau penderi? Itu yang menjadi tanggung jawab di hadapan Allah. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Inilah saat-saat kita untuk merubah sikap kita menjadi orang yang lebih baik. Dawakat taubatik ya asi idza bata tub. Dawakat taubatik ya syarib idza bata ub. Ini adalah kesempatan buat kita untuk kita banyak mengoreksi diri kita dengan cara mengokohkan keterikatan kita, irtibat kita, hubungan kita dengan Allah dan dengan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur para habaib dan guru-guru kita, disehatkan badannya oleh Allah, diangkat segala penyakitnya oleh Allah, dikabulkan segala hajat-hajatnya min umuri dunya wal akhirah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tempatkan kita bersama dengan orang-orang yang saleh, bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di surganya Allah Subhanahu wa taala. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna man khalafa amraka wa 'asak. Wasbunallah ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mungkin ini saja yang dapat ulun sampaikan. Minta maaf, minta halal, minta ridha dunia akhirat lawan pian seberataan. Hadza minni wal afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.